Wnet całkie dzieciństwo odtrowiona od szpikola Eugen przetrowił w tej chałupie na krojce ze placem Chlebikoma i Hinterhausen. Byli tam jeszcze moc stare piwnice, po których się fiertało i szło nimi dojść, aż do chałupy ze Szynkiem na winklu 11 listopada i Krojcki. Na całkiej Krojce było chnet tyle samo sklepów jak Teroski. Na tej samej stronie, co mleczarnia Jąderkowi, były jeszcze dwie chałupy i mleczarnia Sikory, który już po wojnie przekludził się na drugo zajta i kaj bez długie lata kierowniczką była mamulka Eugenowego kamrata Hanysa Goika ze kapeli Antyki. Był masoż i masarnia we placu Nity i inszy masoż Mosz, po którym erbnął to stary Walczak. Była jeszcze i szykownisto drugeryjo Krysztawkiewicza, do którego cery Ewy dowolą próbował galancić Eugen i to jeszcze we ochronce. Te 6 lata, które Eugen przetrowił w jego 17 i po połowie na swoim placu Przydąbka i na placu Chałupy Krzyżowej 2a, tam mieszkała starka Klara i ciotka Elza i Krzyżowej 2, kaj mieszkała insza ciotka Ryjna ze dwiema cerami Gabusią i Barburką, stoli mu prześlepiona, aż do momentu, kiedy wspomniał najważniejszy w jego dzieckowym żywobyciu. Ten pędziałek to ci był blank inszy dnioszek niż wszystkie z kozi. Kiedy Eugen ze bracikiem przykackali się ze szule do domu, mamulka drapko nalała im po talerzu żeniatego żuru z kartoflą i kozała być blank, ale to blank cicho. Do izby też zakazała im blazować, bo bezmać ich tatulek, gdzie piero co letko napoczną nynać. Bołcił on na isto festelnie mocny. Bez całko noc słyszeli chłopcy we drugiej izbie, jak wają, karwieńczą, jamrową. Miał dopoci go ten łoszkliwy rak. Co ci to było i dalszy jest za choróbsko, co za niemoc, to jeszcze oba w ten czas nie miarkowali. Nie mieli blank żadnego anongu, co tyż to jest za łoszklistwo. Eugenowi jeszcze nie było 10, a jego bracikowi 8 lat. Jak na marzec i wiesna, to jeszcze fest mróz dzierżył, była srogo piździawica. Kierowcy no pojedli, mamulka kozała im się wartko oblic i deptać w te pędy do starki Klary na Krojcka. Pochajała ich jeszcze mamulka po głowie, ale munej tak dzisiaj jakoś ich inakszy, barzy Jan Kornie i wartko zawarłać wyże za nimi. Starka tyż już nie poradzili się na nich doczkać, tyś jak jakoś ich nie poradzili synkom prom wejrzeć we ślepia. Całkie popołudnie gibko jakoś ich wszystkim śleciało i chociaż ci u Klarki i starki Klary ten czas wdycki warci śleciał, nie było, nie mieli chłopcy jak zawdy tej uciechy ze bumlowaniu u tej starki. Po wieczerzy starka nafolowała wąglem koza, taki szykownisty żeleźnioczek, który kiedyś się ino rozżygał do czerwoności, do aże fucą na całko kuchenia i obie starcynne izby. Starka już zajrzeli się na ryczce kole tej kaczycy, a obaj szpikole siupli się na maluśkich zogóweckach na delinach wele starki. Każdy śnich dostał po takiej maluśkiej krausce Malty, w to jeszcze bocy, to była dawniej ta Malta. No i starka napoczli berać, osprawiać roztomajte geschichty, klety i osprowki. Jak ci ta starka Klara poradzili, gryf nie fabulić, po naszemu, po śląsku, tak, co to im tyż wartko w dakle wlatowało i na długie lata łostowało. Ale tyżci te jej dzisiejsze rządzenie osprawiane było merskie i festeskliwe. Nie wszystko ze tego, co starka berali, poradzili chłopcy ginał spokopić, a to z kuli tego, co jej tatulek festelnie im zakazał godać, tak jak wszystkie inne bajtle na familokowym placu, albo we szuli, albo we sieni. Tyż zawdy tuplikował, co mają, muszą wyjść na ludzi, co by im nigdy i nikandy gorole nie świtali do życi i nie poniewierali, nie ciorali nimi, jak to sztyjc wszystkie naokoło cudze ślązokom od zawdy na ostuda robili. I naisto, one oba zawdy i wszędy mówili, gryfnie po polskiemu, a nie go dali tela, co strachali się oba wylazować na szulplac albo na plac wele ich familoka, bo ci im było festelnie gańba i że go dali inakszy niż wszystkie dziecka tukej we Pniokowej 17. Na familokowym placu i że nie poradzili wszystkiego genau zmiarkować, spokopić do ostatka, co tyż te insze dziecka rządzą. Kej ci się z nimi Eugenowego i jego bracika mówienia i grają.
Musiał też ojgien swojemu faterkowi, co poradnik, już był festelnie niemocny, forgot, snochwiać, obiecować, i że będzie się cięgiem dobrze uczył, co by nie skorzy, jaki można uniwersytet albo politechnika skończyć. I tak starka w ten czas na odwieczerz berali, osprawiali, klecili. Po osprowkach starka Klara jeszcze pośpiewała po raz śląski śpiewek, a na ostatku kazała jeszcze chłopcom szykownie porzekać tela, co i te rzekani było ci takie jakieś baży, ankorne, niźli zawdy ustalne.